txog ib zeej tsoom neeg ntseeg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab peb rov tau tuaj sib fim ua ke rau ntawm peb lub chaw tshav ntuj lus no. Hnub no yog hnub thib ob lub caij nruab xyoo, xyoo ib. Vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los ntawm Huab Tais Tswv Ntuj txoj kev hlub. Thov caw zeej tsoom neeg ntseeg sawv daws los nrog peb mloog thiab kawm zaj ntawv mus zoo hnub no. Peb sawv daws nthuav phau ntawv ntshiab rau zam zaj 1, nqe 29 txog 34. Peb los nyeem ua ke. Zam ntawv mus zoo. Hnub tom qab, zam pom Yexus tuaj ze ntawm nws, nws hais tias, Nej ntsia Tswv Ntuj tus Yaj, tus daws qab ntuj neeg cov txhaum. Tus ntawd yog tus uas kuv hais txog nws tias, Muaj ib tug neeg lawv kuv qab, nws yuav tuaj, nws twb huam kuv ntej lawm, vim nws xub nyob dua kuv. Kuv tsis tau paub nws, tab sis kuv tuaj ua kab ke ntxuav nyob hauv dej kom xwv nws tawm los rau Hixalaes pom xyeem. Ces zam ua tim khawv hais tias, Kuv pom Leej Ntuj Plig nqes saum ntuj xws li ib tug nquab los rau saum nws. Kuv tseem tsis tau paub nws, tab sis tus xa kuv tuaj ua kab ke ntxuav hauv dej, nws hais rau kuv tias, Tus uas koj yuav pom Leej Ntuj Plig nqes los nyob saum nws, mas nws yog tus ua kab ke ntxuav nyob hauv Leej Ntuj Plig ntshiab. Kuv tau pom, ces kuv ua tim khawv tias nws yog Tswv Ntuj tus Xaiv. Caw peb los txais Ntuj lus ua ke. Leej Pleev tus thwj tim txoj hauj lwm yog qhia thiab ua tim khawv hais tias Huab Tais Yexus yog Tswv Ntuj Leej Tub twm zeej, yog Leej Txiv cawm ntiaj teb. Zam Ntxuav Plig twb muab lub neej los ua txoj hauj lwm no. Txawm yog ib tug yaj saub nto koob meej, tab sis zam ua neej txo hwj chim thiab ua neeg pluag. Tseem ceeb, yog nws paub nws lub hom phiaj thiab qhov hauj lwm los txog txij twg, thiab dhau ntawm nws cov lus ua tim khawv kom Leej Pleev yuav loj tuaj. Peb sawv daws kuj tau nqua hu mus ua tim khawv li Zam Ntxuav Plig. Yam hauj lwm no kom peb yuav tsum hnov qab yus tus kheej, txoj sia mus ua tim khawv rau Tswv Ntuj txoj kev hlub cawm neeg ntiaj teb ntawm Huab Tais Yexus. Kom peb ua tau txoj hauj lwm no, peb yuav tsum cia Huab Tais Yexus tuaj tswj thiab nyob hauv peb lub neej. Peb los koom siab thov Ntuj ua ke rau lub sij hawm no. Huab Tais Yexus, thov koj cia peb lub neej txais tau txoj kev hlub uas yog koj txoj kev cawm, kom txhua hnub peb nrhiav pom koj nyob hauv peb lub siab thiab peb yim neej. Thov pub peb muaj lub siab tawv qhawv los ua tim khawv rau Huab Tais Yexus lub Moo Zoo. Txawm yog yuav muab tag nrho peb lub neej thiab txoj sia los ua tej hauj lwm no. Amees.